ndingumjita nje oCrane nasesikhela nentoni life fast uhamba kahle life because business board qha ke impilo ke apha ekamva kwethuba nginqeshato ogqitha ngeneshato ogqitha ngaphela ndibandakanye kanyeka nakwento ze-drugs then la manje ndiqale nawo after 2 years from 2016 2017 2018 atried loka imali seyifumana njani olate abazali yabo abazali bebesinika cause onye umjile ndimkhumbulayo olate wakhe wayepeya 15 wamolate yapeya nge-20 umama ke lamjile upeya nge-15 years wamolate yapeya nge-20 yatitha then onye umjile wesithathu utata kopeya nge-25 manje ndabiwa mama kudala ekhaya tata kudala emkhaya tata kudala sesibulala manje ndabiwa so we right fits mocha but couldn't be 10 fits welcome to Global Summer Porsche fit ne umthina namazi nike but says abantu awakwazi ubasi namhlanje sihleli nabanye but okay lo aviwe lo but igama endalinikwa ekhaya losabela apha ekasi ke bandazi ngori khona ndlala ibhola but back then but ngoko esebendazi ngenceko umzalwane kodwa ndani apha endleleni ndayizamkela uYesu bandazi ke ngoShadrach abandazi le ndlela yami yokhonza but abanye bakwazi ukwazi namzuzu inkonzo nankonzo kuyaceca but okay no ka sibalisene mantango ngoAviwe eqala before zonke aborino bani khulelaphi ube ngumntana onjani yabo ifuza sikhumbula kahle before ukuthiwa ngore kanye but no Aviwe ngolapha ecawa ngikholela apha emkhokokweni apha emkhokokweni khole endlini esihlala siba yi4 olate time lashiya sebancinci and then sikhulisa olate ke ezama ngalendlela zonke njengo olate sikhula ke ngoku mina ndidlala ibhola ekhole ngamo ndingumjita nje oCrane nasesikhela nentoni life fast uhamba kahle life because business board qha ke impilo ke apha ekamva kwethuba nginqeshato ogqitha ngeneshato ogqitha ngaphela ndibandakanye kanyeka nakwento ze-drugs nentoni itiki but so take us to play kama ka Rico give us ba why the Tom Ri no le because special as ba kuyo to come okay ori nenzeka ebholeni benimnandi eqeqethi yabo kolomjito ngi-CR7 uRonaldo ngoku ndikuthiwa nguRonaldo ngongani bendinqikisa u7 kuthiwa inqawa ngayam ngoku kuthiwa okay 7 usihla esihla isidala bheteri ngoku kuthiwa ke Larry ke uphuma kula Ronaldo uri and then ke from eshatweni ke nela gama ka Ri liyathanda because ligama lelokishi bheteri. So do you still believe that ba ungabuyela back career so la chapter la ivala akana ngisemnandi umamlando umnandi so but ke so with the team as khona bazafuna zakusayina nje uthola lo match serious no okay so siyabelgama kule lenceko how did that name come along Shadrach inenzekayo but the time ndiqala ukerika because bendi ukuza sonari ngoAviwe nguRonaldo ndaziyo ndenke ngoku abeka mkwexesha ndingena ndatshayile induka ebensisho bendatshaya itiki ndatshaya itiki kushaye kwami itiki ngiseyijuve okay but before uyiqale njani utshaya itiki so sesiya kula ungathi egama lenceko lizalwa ngeletiki so mandeke leyo uqala ba ungene njani kulana because uleti bezama ngandlela zonke bani begrand yabo you can tell that usabondle that nemfunisi thini uqale njani yonke lanto ba uyowela into le kwenza uyofola phansi lo indenzekayo from ulenuka yaphuma kwami high school eTambo was grade 7 it was 2015 phuma high school grade 7 in 2016 qale nomzamo lemzamo kwezinto ezenzeka yabo
qala amajita bengeleza nawo lengeni eDambozi yabo achayile ndoka izulu nelendoka nengahouse and then nami it's not angizothi ayiphe pressure yabo mhlambe kuba kubonakala amajita mose akho into wenzakalayo kula majita so nami akho into ithela la majita amajita right xa ndiwajongile enxa uqala mose lana akho into ibonakalayo ba iziphumela zayo zinjani ngoba usaqala nawe sa enjoy aqala pa then la majita ngiqale nawo after 2 years from 2016 2017 2018 I tried dig and naphaza nganforced napha labona ba la majita wona ngombe ngathi ndimndele xa ndishaya izondozela ngowena fresh and akho ndithengo because isidwadla yalihlaba la xesha ase right ase fresh clean nami ndabaseleka ba amandle engayishaya nami akho ndithengo ndijambisayo lewe qha aba price babona yaphi area yabo sube bona be mhlambi kuba ustory babo nesa walk nendoni kanti kuba ubona aba price sebe addicted kuyo mina bengakayiqonda ba nami ngizade ngifole ndibelela hlobo xa seningena ngamandla yabo so nangena ke pa ngena pa ngamandla ngachaya from 2018 ukuthi uchaya njani sebase nibena base ochaya kanye okay no yabona thina osiqala nisitsho ba okay siqala singamajita siclean and si football players sibathathu was the football players sihlala team to Cosmos apha ecawa sinzima ngamandla ngoba sithi youth ngela xesha enzima apha lengeni cawa lonke and then siqala lento ke ngoko lamajita ayilindoka imali sifumana njani olate abazali yabo kwazi xa umjita mose kwazi usubathe olate nemizali bakhe amani mama ngifuna into ethile nento ethile esikhela kufuna into ethile kanti yala mali ba azoyilendoka and ke inhlahla yethu into eyispusha ngamanje sithi ba abazali babesinika cause onye umjita enimkhumulayo olate wakhe wayepeya nge15 wamolate yapeya nge20 umama ke lamjita upeya nge15 years owamolate yapeya nge20 yateach then onye umjita wesithathu utata kopeya nge25 yo yeah so there's no rest la 5 days from 15 yavusa juice yeah now I'm from like 20 yeah from 25 good yeah from 25 to 30 ke ngizindodla ke ngokuthi from 31st to ngizindodla so sawubheka lana lo hlobo sawubona ngalo yawo and then ke ngokuba behlala nebhola abazalwane basazi basihlala ibhola and coach esesincane because yabo xa usiqala ufike kude kuba nezangqondo ba okay yakwazi uqhatha nabantu nendoni bakhe into engasifumana njani into ethile because awafuni ukuroba qha into ethile uzasifumana njani nawo bese linuka nathi sivuka emakwethu siclean asincole efonini bahamba kodwa sebenza into zakho phako because ole xa kubona ucimba ubulele uvuka ya clean apho qombele hamba nami yasebenza nami ukhothela mntanami akunika izini nawe wavasi then uyahamba uyolento so chaya yeah and then ke from elengeni from 2018 ukuthi olentoka oyi1 wayeka xa sebuye ehlathini wayehlathini 2018 umjito oqala qaba wabuya seyichuba ilento itiki ilitshi then dashiyeka nomjito lamjito uzawujanga 2019 okweqhuba ke naye lamjito nami nginayiqhuba nami ndinayehlathini 2021 ndiqhuba yabo but xa senibuya 2021 I realize no man after ke ngokuba olate because through about 2020 from 2018 they tried from 2019 but 2020 ndilipara yeah era todo lockdown ndilipara para nje ngibona kayewalk lendoni kwayisinxibo angikhathali yabo futhi akho discipline nje esikela le period yenololo uqoba njani esikela yo ndiyafela dismal and andikhathelelanga la xesha yabo sesiyana namajini basoka konjena yabo cha ke ngoku ndaqonda ba ingqondo ziqala ubuya ngokundimani ndibuya ehlathini ngondiyeto ehlathini 2021 enapha ehlathini bendizitya bendizitya apha ehlathini and then but ndaqomba no le way lo irong kongani because ndabona ba akho nto izawundisa forward because amajita amaninzi aqalile phambi kwami angamadyana angabe ngikhula nawo ndinamanye ndabona amanye angachayiyo right aziphethe kahle nalomjita uye wayeka phambi kwami uziphethe kahle then ezinye ezitshayelewe ibraz no ndiyabona life as akana progress yenza indala ezinye selapha esigele nami selapha esigele nami sendimdala ngokuthi ndilihwala nga grade 10 yabo
no lento lena izaba wrong lena ayizokwazi ba indise kule ndawo ndifuna iya kuyo yabo then ndaqhubekeka ndichaya xa ke sendichaya ke ngoku private nje ke ba sendiqhelile ba ndizazi kona zani ndazazi ba okay ngondilikrwala ke ngifuna ukubalela krwala ngathi namthetho and then I know bala lento la itiki yona emzimbeni yabona nabo abantu abayichaya bayazi ba ithatha after 14 days bayiphume like emzimbeni yabo ithatha 14 days batsho then ke ngoku omla ngala 2022 bandilekrwala ndijana 2021 2022 nditshintsha impahla zabukrwala phambi koJune impahla zabukrwala ndatshintsha June 16 kwangolesine ndathenga ndafaka nje ibhotile usala kawanqeni and then ndasaloka ayikwenye into ke mntakwethu ndacinga satshaya and then kwakangengomso from 16 17 18 19 yahamba akhamajita wayazi ba 19 no sister wami omncinci siza eBhayi for iholiday yabo ndixela ba bye ndizawuhlala pha komemzini ndizarehab ngokwami angizoya rehab because indaba ye rehab most amajita endiwabonile yabelenkeni ekazini yabo athathwa engafuni mhlawumbe nje abesenza lona athathwa ngamapolisi nene rehab ndinxebuye erehab umjita ubuya lana bindlala apha engqondweni ba okay ngobe mkabi ngathi ligeza nendoni lokushini society ndixebuye ke mhlawumbe buye nomzimba omkhulu pa ngoba becofa izinto pa ndinxebuye apha ilanto yamdlala engqondweni uphinde umbone echaya andixela uba no mina mandithini mandizincede ngokwami ndihambe ndiyeBhayi ekhaya fika apha komemzini ekhaya lidladle ligreen yabo ndisanotshintsha impahla zabukrwala mo so ndiclean akukho mzathi ngathi ezawujambisa ba ndithini nezampahla zami zabukrwala ndikwazi udibanisa nje kubona ukuba i-shortman ethile leya ndahlala pa for inyanga ndabuya ngoJuly selingaseli mina sendingatshayi iteksi sendiyekile ndendikerka because kwela cala ndendakerka ndafika lekerka kwela cala so le period yakho yetiki andiyandiva story sobahlanga wazama ukutsotsa abantu kwathini so usopusha wedwa because mhlawumbe benento zobutsotsi uba uqomba kufuneka ufumanele way uzothini njani ya bhetera no into besenzeka umna into bendenza bendihlala na amagrotana amadala insizwa insizwa ezinkulu qha into bezindixelela zona bezindinika uline straight ba ndakwethu ba uzawalawe uzawulahlekisa ba uzawufuneka uba mawutshaye uzawuthini uzawulenuka uzoyithatha into next uzaba ngabahlali yawe ngiyabona la amabrazi bengilenga nawe most yawo besebenza eTown ndingaxela ke mina kahano eTown yawo sawuzama uline ba makuchaye yawo qhanza mzama ngahlobo lami yabo into bendiyenza omna ndivuka pha komemzini ndidiscipline mina discipline discipline bondawo nyanga yawo and no antongenze ba oledi kanti imali uchaye no ndakwazi nikhona amanye amajita ahlala pha komeyerini yabo beyorayi lamajita oledi kuthini ngahambi nobani yabo ndithi manje no because ingqondo atshayisa la majita ayasela wena ndachaya yabo but ngamajita right asubatheni and then ke ngoku xa ke ngoku ndifuna mhlawumbe ndifuna lo mali nami kodwa ndakwazi ukuxoxa ngalamajita banizaphumelela amajita make ndizame ukubuyisa ke ndihlale lamajita ndibuyise inyathelo kodwa ndinike nemali then ndihambe ndochaya lesinye sorry like la period you were lepara how did it make you already feel that period already be period ebuhlungu leya because be period ebuhlungu leya kuye because of already kwangoyena umfundisi yabo ngumuntu omkhulu ecaweni and iportal fred yonke iyamazi ba umfundisi and then ke ngolaweni yana ayishura ikhomnani xa ezathi epreacher bekhona abantu abambonayo ba unyana yakho njini intoni nikhona abanye abantu umzekelo benibahluperini umzekelo nibathengisele iUSB yabo kana isebenzi iUSB yabo ke into zinje ngokuthi bamjonga lela hlobo lentoni yabo so ngenye yezinto yanibanga loba ndizama ubuyisa inyawo because of that insight ba ndiyehlathini ndilipara lawe then xa ndibuye no flat right yonke into yabo
yonke into manje right ngathi oleti ngathi bengayazi ba wenzela iphara yabo ndaqombe mano oleti even though ndimhluphe kangaka yabo but uselawe so angikwazi umdisappoint inkinga ngoku ndiyimana ngikwazi ucinga lahlobo bengicinga ngalo laxesha benseyijuve lentoni ndaqomba no manzame ngendlela zonke kodwa manje noyeka le mcimbi because lo mcimbi lo sicabanisana oleti behlala endlini eyi-1 kodwa sakwazi ngabonakala i2 weeks 2 weeks asibonana endlini eyi-1 because of intoni xa evuka mina ndiyalala xayelala ndavuka and oleti uphanga la elengeni eShowpark sefarm so yena ngolentunga 7 uyalento yahamba yabo umene kwangala 7 ebengathi yandivusa xeza ndizaya emsebenzi ndizabhokoma nami ndiyangesikolweni kanti ndizoya esikolweni because ndiyalaka lala weekend akokonditshaya yabo so below way but ngoku xa ibona ba even nawo ndilirhwala ngoba ndizande kule period yoyiyeka lewe benzama uba okay ndimphole beyidiscipline nabona uba ndisendlini ixesha elininzi nentoni even though nditshayela endlini yabo and ke ngoku ndilirhwala benditshayela endlini nje iflat yami lapho ela xesha ngo-2022 icawa ingapha endlini enkulu yabo ndiselikrwala nditshaya ngoku icawa yabo what's the story sakho and then there's also one thing that I've also observed ulwaluko lapho kulicala we must give credit ba at least abanye abaninzi xa besoluka babuye babe no change kwezinye izinto yabo so meaning that I'm sure ikhona yenziwayo phaya ehlathini lento i-right because unqabele umuntu lapha athi ikwekwe engahluphi ayoluka abuye koku sefuna udemand phaya ibangabo nabo but the majority yabantu ngabantu ababuye bengamadoda afuna so le period yonke from uAviwe until uphara ecaweni awukabikho vocal because you were very vocal dead akhona nuba akhona nethemba le izosibase lilononi even nakoma khona into eqonba ngathi ngayenza into ethile ecaweni elaxesha akhona into bandi ngathi so nje yonke lento iza experience iza ngongu after akhona lana bandi ndakandalida negwithu mhlambe eclassini bandi inqombeni nawo ndakwazi ucula akhona lona umntu uzibona kwami bandi nokukhona ngathi khona enomculo phakathi kungona bandi sike ngingene enkonzweni ngalapha enkonzweni ndifika ndafunda ikeyboard nefunda kwami ikeyboard lethothi ngifunda ikeyboard angixele ba wanzoculela ngizoculela ngizodlala ikeyboard zidlalela ikeyboard siculela ngizoculela ingoma siculela then from there ndiyacula ngondidlala then hayi up until ngoko ndibezwa ku-event ezinkulu yawo ndibicela uba mntu lapho siyakubhokisha sicela uzoba khona kwindawo ethile ufakile lokho ishipha ifakile hawu usefuka talent yazi but I don't usually do talking a lot when it comes to but this story has a lot of ubuthixo ngaphakathi kwazo. It has a lot of yazi ezinye izinto yakwazi ukwenza into ingenze sense at the time kanti lanto ikhawulele isizathu sesiyakhawulela phambili yabo in even though ba like experience yonke it was a horrible experience from old family yakho yabo nemandla imagine abanyani mama wakho nomkhulu uzo preacher asixele kwanza bayabo umntana yakhe nje ufuna ukulola abantwana bethu njani yeah but it that whole experience gave birth to you a full package meaning that ngokuma phayana uthetha into owayibalisela okanye into ongayaziyo uthetha into yaziyo uthetha into enabantu bakubona down yabo and I'm sure it also gives amandla kwa ku-oledi wakho to say that bawumntana nami it was nobody ezalwa ngumuntu ongumfundisi yabo
So mean that anokwazi ujaja udithi wena ndiyakujaja because mina ndingumfundisi nami bengenahlobo but uThixo waphena waziveza kuwo wayile nonana ekwazi ba akwazi ukuphilisa because now I'm sure naye ngoku she's happy to see that ba i-generation yakhe no ngojela ngojela family like surname ayizophela wasehlambuzeke nangabikho emhlabeni that surname is still going to carry on ezandleni zakho wena nami ukuthola ipha so I think the task of ba ezinye izinto we take izinto for granted that is buye ziqhama so uthi uyacula ngena kubona ukupota friend nolulu Portal Red Gospel Festival lapha ndi worship enkonzweni because umama wanibona ba okay the way ngakhona yabo ukuze nami ndibe khodi kule nto ndihlale nizangigcina nami apha enkonzweni mabe khona into endiyenzayo and then wonifaka ku worship team because of ndi qho kusasa iba ndimo yo connect keyboard nendoni system because of abantu bazecaweni khokhelwa ngumama and then ngase xa befika bafike yonke into right and then xa befika ngo sometimes bekwazi uba bafike late abanye so inkonzo kwazi ngaqhubekela xesha then I have to ba ndiyimi ndiqine umzekela abanye umzekela umuntu invite ndiyimi enkonzweni then xa fika angikwazi bayibe ngathi sifike silinde umfundisi ngoku friend zama upush ba up until ndahlabelela koko kwathi kwavuleka nezinye incango kwaze la Portal Red Gospel Festival babone ukuba ndipusha everywhere nasenomzamo esikoleni kwasikole bengishaya kwesitiki bengikwazi uma papa ngwabo ndishumayele ndibachwechise phambi zona mzuzu that is very beautiful so that's when go the birth of uShedrack uShedrack ngexesha ndifika elingeni ndibuya ekhaya phaya ngoJuly ndidibana nenye le benifundisile i-keyboard nayo leyana yabona ke yona ke i-story sami nayo sibu different but sinako ukufana because of sizala ngabefundisi sobabeni yabo but yona leyana ever since yona ikhula inciko ingumzalwane khule ngumzalwane inqaba yesoto isidala sena uyambona ba ngumzalwane la up until yona ehlathini yaqala ehlathini yaqala usele yaqala utshaya ngokuseyimani yabo but ke ngoku uma ndifika ke ngoku ndichaya ke ngoku ndiqale even utshaya ngiqale kuqala kunaye yabo ekuchayeni na wamkelwa ndiyimi kwezinye izinto nolibani bamkela but ufika ndimbonisa ba akuchayela ihlobo kanjani nje yabo but ke ngoku sesibuye ke ngoku sendibuya eBhaya ndifika kukho lo mjito lonifundisa keyboard ndithi kuwe mntakwethu ngoko ndingumzalwane ngoku andisambizi la gama ndithi kuye mkhonzi kaThixo ubuza ba senimpilo ngadithindile ndiyamona kunjani uba usandiphethe kahle yabo uyabuza ba okay wenzeka lo mna ndithi hayi mntakwethu ngoku hayi ndiyakhonza ngoku ndibe nawuthanda ba nawe sibe kunye kule ndlela kuba le ndlela mina ndibonele kuwe because wena bukhonza qala kunami ukhulele kucaweni dlala ne-keyboard umjita nendoni ukhule eshumayela nomjita khoyo naye wazilenduka and yena bekabe fully recovered kwitiki but ebefuna uyeka nendoni bendithi hamna kwethu singahlala soyi-2 ikhathini khona nama ndifuna ubakho kumajita alawo tshaya itiki lawo and at least xa soyi-2 i-keyboard ndinayo mna phaa kum uzawuhlala uzawufika phaa kum ndifundisa i-keyboard at least sincokola nje ngento ezawusaka sawa bayi-2 and then ngenye imini kukhona imjita kodwa sibana ndifuna ndim-invite enkonzweni yabo ndithi kulo mjita lo ndifundisa i-keyboard masiye kulo mjita siye kunyanga lo mjita ngalameni ndanqala uthethe uministerish like upreacher like sincokola ehlobo amje sancokola naye samncokola naye wafuna ukwamkela uYesu naye utshaya itiki lo mjita lo ufuna ukwamkela uYesu then siyoyika nawe samkelisa njani Yesu ngoko sizafika nathi samthatha umjita sathi no mntakwethu isenkonzweni saba sangena i-service late then umjita wayenkonzweni so sibathathu ke ngoku sibathathu beshayitiki lo mjita ukhulile enkonzweni naye beshayitiki lo ngokuyichaya ngokuHeron man
yena lo mjita simamkela uyesu utshaya itiki naye then siba yi-3 ngoku kuyabona uba siyakhonza ne inoba kwiservice yesithathu sibona uba hayi aba bantu kuthiwa hayi 3 ninjas Toilet 3 ninjas nitshayitiki nina xa ndizimela ngebhayibhile ndihleke le xa i-response yam phaa kuklamlet nalaa ndathi hayi uba yi-3 ninjas yezulu kubhetere yabo kuba kwivesi there is a story in the Bible yamadoda amathathu la madoda amathathu ithi iBhayibhile la madoda amathathu ayengafuni ulenuka ukhonza lo kumkani wasasixeko and then ke ngoku la kumkani wasasixeko uthi no la madoda ke amathathu kuba ayengafuni uqubutha kuye mawasiwe phi emlilweni la mlilo ucaca uba wayeshushu nyani lithi iBhayibhile kwala madoda ayephosa la madoda emlilweni atsha kwatsha wona la madoda ayephosa la madoda emlilweni bathi emlilweni phakathi ngoku la madoda amathathu seyofakiwe kubonakala indoda yesine yabo kuthi ukuthi ubawo wayela indoda yesine bathi abashumeli kahle ba ubawo wayengayo indoda yesine kodwa wayeyindoda yokuqala ngoba kuzo zonke into siqala kuzo singena yena ungenaqala kunathi yabo so ke ngoku la madoda aphuma phana elenkeni emlilweni ngoba kubonakala le ndoda yesine lithi iBhayibhile aphuma la madoda amathathu enganuki nenywe nomsi inywele zawo zingarhawukanga yabo ungabona kungabe kona into ethi bana hey la madoda achile angene emlilweni akho evidence ethi ba la madoda angene emlilweni hence ke ngondisithi nathi sazibona kuba kuthiwa siyi-3 ninjas yabo sathi no uba sizoba yi-3 ninjas siyi-3 ninjas yasezulwini yabo ngoba la madoda angena emlilweni aphuma ngekho evidence itshoyo nami ngoku nditshoyo na uyiva ngamba nditshaya itiki akho nto itshoyo baphathekayo ukuthi ba sasitshaya itiki yabo unosibona ngoku so ngakho nditsho uyawuva ngathi yabo so eligama kaShadrach sazipapa ngola madoda amathathu ngoShadrach ngoMeshach Abednego Abednego ngba le yadlala ikeyboard Abednego recruit sisekhona sabathathu nibuye sebambele from 2022 2020 that's good yeah but from 2022 since today that's very powerful so buzile masesgela munganaxesha nix ufela ungananto wambo wathini ngokesgela kuthini current situation yakho ngokesgela did you drop out yeah kwathi kwenzeka nto no eskele ndeqomba angeke asoze ndithini because it's either ndiyeke iskela nditshatshaleliso itiki okanye ndiyeke itiki iskela simphuhlise yabo so ndeqomba no itiki linibambe ke sign skela mandropele ndenxa ndibuye eskela ke ngoku kuko unyaka oqala la 2022 ondinceke because sendaziyo bakhe inceke ngokule yabo ndafail yabo grade 10 yabo ndafail and then ndaphinda konyaka ozayo yabo ngoya ndaphinda 2023 ndaphinda and then ndicela uba no anginofaila ngoku ndinceko and abantu sebendazi ndinceko nangabe kulo xesha ndina 20 na 21 yo yabo na 21 because ixesha elininzi ndichithe elenkeni ku-drug between grade 8 to grade 10 la minyaka ela xa sinanifika ka grade 8 suppose basically ndiphume na 17 okay yabo because so waqala esikolweni aqala esikolweni aqala esikolweni qhayo ngoxa senifika elenkeni ya esikolweni ndabambeka ndatshaya nento ndatshaya ndabambeka staka mbela pha ka grade 10 because of ingxaki nditshaya mela pha esikolweni bengwazi uqhunye imini yonke uqhunye imini yonke esikolweni ya so esikolweni ndihleli from uleloko 2022 2021 na 18 then grade leloko grade 10 and then ndafail ndamphinde ke ngoku ndindoda yena 19 ke ngoku yawo ndamphinde grade leloko yawo ndiselekhrwala yawo ndatshintsha zabukhwala and then from utshintsha zabukhwala ndakhonza ndamphela kwangoko ndikhonza ndaqomba ndizamphinda because of angikwazi bandiyeke wesithathu yabo because angikwazi umiyeka because ingxaki
ndizayeka ndayekisa into ndibe ngumfundisi akusekho meko zozalo maxesha yabo ndaqomba no ndizawuleluka ndatyhala 2023 ndatyhala then ndapass 2024 ndaka grade 11 2024 ka grade 11 ingqondo iselilahlo but nditshaya izulu ka grade 11 ndisatshaya izulu because of kanti inveske ndiyeke yonke lento la xesha yeah ngoku ndiseyinceko ndisaqala ubunceko enke ngo2024 la yethomo nochwechwe yeqala bayilawe yawo then ke kukho omnumlana uthanda encourage ba ma preach elenge benpreacher naye ngoka grade lo okay preacher naye ka grade 12 into ebendingixelela ngayo ba andikafuna upreach incwadi zingekashumayeli yawo makushumayele incwadi eqala before nishumayele now because of anizokwazi ushumayela pha uMiss athi amen but xa iphethe incwadi yami ngathi amen ngathi amen bencwadi inqa ndenza kwazi ushumayela ndizakwazi ke abazona abantu xa ndithetha pha bathe incwadi nawo yabo so mangiqale ngilungise incwadi eqala so grade 11 ndiyazama uzileluka ngoba mandibuyele emandleni then grade 12 ke I confident say back because incwadi ndiyabona ba nami ndiyalenduka endikhona amajitelo endiwanyusayo nami endolenganceda lento then ubawo wanceda ndaphuma ngebachelor pass ngoma ile consistency yanceda because kuba consistent kwami lelenduka escale nentoni kuba ndicela uba no andifuni uphelela nje ndibe ndisithi nami ndingumzalwane kanye ndinceko yabo so ukuba consistent kwami namajite endiyenza associate nawo ngokusensesikela yabo kwanceda lo hlobo ba ndiphume nje nebachelor pass esikela. Congratulations. Buteri. Congratulations. That's good from I want to tell you incane eqhibayo ngeke ndiye dozama lo preacher better ebona impumelelo phaya. So ngumntana that ongena support yabo kind umntana that osalahlekileyo yabo ndinomntana wakhe usiba aba-around apha kum babhizi nrandla bayatshaya emathini yabo and concentrate esigela yabo umisi xa indixelela xa nami sengathi uthetha into engenzi sense as umuntu oyincinku une-experience bendlela what would you tell mna as namntana? But ndako ikhona ivesi ethi because of your faith it will happen yabo if you believe ba ungaphuma kule situation ukuyo then ungaphuma because of kukune say ba ethi akeke kuba ngoba amaphara alawe itika yekeke but if wena you believe ba wena ungayeka then uzawukwazi ngoba khondo izawugqitha ukholo ngoba ukholo lulo ukukholo lisakisa kule ndawo ufuna kuyo ngoba sozofika kule ndawo ufuna kuyo ungakholo andikwazi no believe la wena ba uzaw achieve into ethile be wena ungabelieve for wena yabo injalo lo we ndenge xana ke ngusozixela ba ufuna uhlukana nento ethile kudingeka wena ba uyazazi masiba into ethile sifumaneka ndawo yabo uzama uzibhekelisa kweza ndawo zifumaneka kuyo yabo eza ndawo ezinje Buteri. So ngathi bani ndifuna utshintsha nayi bani ndifuna utshintsha ndimo umuntu onezithixo for lalo Buteri and ke ngoku umthandazo uyasebenza because of ngexesha xa uqala uthatha i-change wena kukho abantu abathethayo ilenduka into abathethayo ngawo lento ba asuka samnika even xa uqala ukhonza asuka samnika 3 months samnika 2 months izawufika ipasi kuzawa lo mlo emva kwepasi kanentoni but kukuwe ba what you believe in xa uthandaza ke ngokuba baba wekancede zame nje i-protection kule nto ubelieve kuwe yabo because of into ihamba ngokholo yabo kuba uyakholwa nabo uzatophume na yabo because uYesu Kristu naye uthe waxeza usinsa omnye umuntu eBhayibhelini wambuza uba uyakholwa na into zakhe zenzeka ngokuba wena ukholwe yabo injalo Buteri. That is very profound. Just also one thing, and just maybe second last question. Yeah. Do when you
uthi ukhula khona amajita azinsizwa amajita azontoni amajita abathenimeni kude ebholeni bathi do you feel that kwale area sikuyo kanti township sikuyo do you feel that there is enough support kwinto zabantu ku-youth and ntoni do you think that there is enough support sithi abathatha for granted okanye thina bona apho kuzo ngalo no I don't think ba support ikhona I don't think support ikhona for abantu abakhulu because of qala abantu ibangaba qala baba hey umuntu akabani wenza no binosi then xa bembona ke ngoba udeep ke ngoba ngona befuna umlenduko uqala umlenduko and then there's no way xa se deep ungaqala umkhulu lenduko but lana from eqaleni uba bani hama lendlela uyenza ngalo no i wrong enjini akwenziwe lidlumo kodwa liqala kwakulana uba umzekelo umuntu anibone nishaya umuntu omdala suppose xa ngibona nishaya ne uza kum azongiba hamba kwethu kwenze lidlumo no kwenze lidlumo but instead la umuntu yakwazi usuka apha aye ngapha kolethu umzekelo le xa address la kaze address kahle ba hey ubone kanti kayana mhlawumbe behleli abantu abachayayo pha uyabona zanweza so ezinye izinto zibaselo ngabantu abase community because of umuntu uveke xa abantu benibone elihlobo mase mayabo akondila we that's good. Hey, I'm learning a lot. I'm sure now you also I'm also now we are born by indindlela yami I'm sure uzotela nawe One, the community just 2 seconds. The community period of shall I wait. At that time, until there was any event here youth, so when I watched it, it's one of the big artists. At that time, Jolisa figures a dear man for big and respected and good when I was respected and reflected away. And then when Alabama just shared it, just do, and then as man to the story, that's what I realized. Hey, in 70, so hence it says that because this is like 13 because at least now you are refreshing. Now we have him man. Do you fight him was in the man? Hey, let's check a chicken line bar. Well, want to tell you, you have to tell us the imagination. Hey, man, big pussy, hello pussy, the first I love it. Yeah. So cool. So what should we expect this year and going forward? From you. What can you use up as a secretive? Yeah. It could be in terms of artistry or preaching or no. What are your goals? What? Yeah, but what is the deep? Is SJ? Yeah, but yeah, ndifuna olendo uba unyusa more in my spiritual growth because yabona le ndlela yami asondlela nje easy but it's a spiritual because of little Bible asilwina nyama nagazi kodwa sihlene siphatha amandla zabomnyama which is kukhona izinto ezikwazi ubamba into zabantu ebomnyameni and ke nxa iziphatha amandla zabomnyama mosi kuthiwa silwa nemimoya then there's no way that I can fight imimoya ngokwenyama so that's why ndifuna spiritual growth sami sibe kanti wona siye ngamandla this year so that I can fight into zami kahle kwamoya if ndizinqube kamoya akhona izanibangela bandi yeah potera so leso wenyama xaza bakuqombe wawe yeah senobele yeah potera no thank you any closing words for this see about it just that you want to share or any words that you end of encouragement or anything that you want to share yeah potera into engayisho nje kwamajita mhlambe asabambekileyo kulento kutiki nakwezinye izinto itrackatile into endiyaziyo ba akho umuntu ufuna ufela kwendawo akuyo yabo akho umuntu ufuna ufela iphara akho umuntu ufuna impilo yakhe iphelele pha yabo but into isemntwini ba uza kwenza ntoni ngalonto ngoba kwazi even because lithi iBhayibhile ba ukholo olungenamisebenzi lufile in other words akwazi ubelieve ba uzaba imillionaire ungasebenzi yabo inakuleni ba ukuwo mhlawumbe usachayitike and ufuna ukhole ufuna uphuma kulonto le nawe uyaqiniseka ba ungaphuma but funeka ba uzisebenze nawe uweke impilo yakho ba uzame progress empilweni yakho uzayibona ba nawe kancane kancane kuyaphumeka even spread it wide even if it doesn't have to say ukuthi even if like
imisebenzi yeah isigela Yeah. the minute you consistent Yeah. uyavuka uyophanda yeah as long as bawuphakama uhambe uyoyikhangela uzoyifumana yeah Thixo uncedayo yeah ba uzokuphaka udizwa uThixo sethi ba the minute uphakama uye usiya phaphana uyakulandela uThixo uzobona ubuya yeah but so you can use that as a word of encouragement of ba emhlabeni amabhulu athi xa wethetha ba imillions zakho sengqondweni yakho yeah kunjalo imillions zakho sengqondweni kunjalo yeah but ilele khona indlela oyithetha ithi you are the product of your thoughts yeah uyilento ucinga bawo yiyo so ingakho ngithi ubufuna ukucinge positive ngawo ungazibekeli phansi yabo ucinga high so that nobuyawa at least uwela yabo ku level engathi yeah yabo so that athi uma ka level engathi wow usebenza loqobo emandi failile but thank you man thank you for this session and hopefully we're gonna have more usithandazelo for nathi cool man on sharing these stories abantu kancane they're catching up yabo abantu kancane they finding interest in this and we also hoping to change man we're not saying that we're going to change but it's just to give just because abantu abaninzi we lacking abantu abasupportive kanye abantu bazokwazi ukufakela indlela right we looking role models areas yabo because abantu banemali apho kulezi area umuntu banemali ahambe uthi Hennessy kwendawo ezithile ukuthi ngathina akanaxesha loba ukuthi so kunomuntu iphe nemali and ayazi right is manje amendo lento yabo there's no some sort of resources nento bazakwazi ukuphuhlisa iarea yabo so we're trying to do that at least ba abantu bene role model because now by sharing the story obviously abantu gonna see they're gonna view that now abantu namhlanje ichunyela we lamhlanje yabo but umuntu angafuni uzenza wena azenze yena umzekelo yena asiphushele naye so those are type of mentalities that we're trying to change and trying to buy at least one step at a time sizobuildana besithethe ngoba enye sisonke asibesonke sizobamsula sibezincane no but saying that at least masishiyeni ilizwe sazi abantwana bethu bazokwazi ukukholela yabo at least abantwana bazokwazi bane opportunities yabo not because sinalando ba wonke umuntu for igold yakhe ufuna ubaleka ijonge ekhaba ikapa mhlawumbe national port alfred abantu ngaphandle baza bangapha ngapha baza gold lapho so the gold lapho idityiwe ngubani and now the problem goes aba baphethe le gold balapha badala bayigqumile ngokunokwabo le gold so sizama ufaka izandla phakathi kule gold abafuna usifakele izandla ababuswa ngaphandle bayavulela into nathi bona itshethala le gold yabo so as long as mina sibe nokwase ka umuntu azame awe aqambazi hayi ndihamba apha khona senzeke izinto so there's mina mana sifaka izandla in between nje lo gap between masithi close izothi ivuleke like yabo nathi because incinci le down for basithi sisokole nehlobo umuntu ezininzi resources singabi na sport as active it's very small yabo so thank you for these wise words you undlalele image very wise and very beautiful tutakusikelele futhi man kenyani you need to be full spiritually before you want to fly because kwa ungakho full spiritually uzohamba uthemtheke into ezininzi afike unokwenyama ukuthi khathakhatha so you need to understand but I'm beyond it. But you're wrong. Now what about no, it goes a good man. So,